Sabana lamak jariang tu, nak. Batambah-tambah makan lah tigo kali jak tadi, yo. Op. Alah, basungkan jo jariang tu mah Da. Lamak baa, yo. Lamak, lamak. Tu mangecek sakik pinggang. Tiok malam Da suruah den mauruik-uruik pinggang Da tu. Sia bana Uda. Alah, makan tu lah jaleh wak sakik pinggang, basungkan jo jariang tu lai. Yo, lamak lah, tabukak salero den makan. Tabukak, tabukak. Tiok malam mangilo sakik pinggang den, ndak tahan doh, model urang ka mati. Mamakan jo jariang. Tu ka jamban ndak pandai manyiram. Den suruah abian aia sumua tu sado untuak manyiram ka jamban, pi ndak muah. Tapi lai den siram, memang baunyo payah ilang baa. Tu makonyo ka jamban Uda bisuak di tampek lain, di lua, jan di dalam kamar mandi. Ni jaleh dek Uda. Salah je iduik den yang. Yo alah tu, jan makan jo jariang tu lai. Aden nan taseso dek Uda. Uda yo indak beko masuak rumah sakik Da, aden tu yang ka taniayo maurus Uda. Aden anak den banyak, ndak Uda nan ka diurus di rumah sakik doh Da. Den litak paruik den baa lah yang. Makan jo yang lain, jan diambiak jariangnyo. Iko yang lamak samba. Iko nan lamak, iko nan lamak. Alah mah, ndak ado makan jariang doh, alah mah. Tagak mah awak ni.